Манан алнанды полган на хакас кызапозның родын шетті уя шетірі ғаде дабілжан. Унікі уя шетсі ин артық саналжан. Род тарқынын улуғылар амғы шілі шажын ғапаспен түлдің түлге шоқтып одыржанлар. Ол сағысты пик қалжан. Бүнгі күнді көбізі род ағызын хостап аның тарқынын істесші. Ағбын ғорыттан шықтық жызы Маргарита Шоева үдік ұлғылары қайдың сұхынын пілерге шаратқан. Аның үжізі Чудагашевтір қызы, бұроты Сегзон аймақ фамилия саналшы. Маргарита Павловна Минсуғдағы паза республикадағы архивтерді поздына керек таңығылар еткен. Республикадағы Шерзоқ Үгірінжан музейді олмандағы шендіні қайрылып, 6-ші жылы айғыз барыр, түренінгер, пазахонық түстенінгер, керетші пішіктеріні тапқылып алған. Иди Чудагашевтар родынаңар еледі материал, сомнар шилпырған. Родынаңар пазылған пастағы кінегіні шарқа сығарырға республиканың ұлығылар шөбі хабас берген. Мен по книгам и кичил чигам род ты постан Терентий Игнатий Чудагашев, а минин таягам Николай Терентий Чудагашев, а нын палазы. Семья добра, он тюрк пала, а минин эчем Чудагашева Чистобаева Евгения Николаевна. Ирткен жылды Чудагашевтар родының шелі ирткен, анды арылысқан улысқа анкеталар өлелген. Ол таныларға хозы өдік род кізлері, постары, ескін, пілгін немелеріні паспершелер, сомныр ағылшалар. Иди пазы бір кенега материалар шелып отыршы. Пастағы кенега 248 страницылық сыхан. Пасқада родтар постың тарханын істезіп, шолызып кенделер темнепшелер.